Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Rapat paripurna peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 dipastikan tetap digelar pada Rabu 24 September 2025 setelah sebelumnya sempat diundur lantaran fraksi Demokrat dan fraksi Golkar harus mengikuti kegiatan bimbingan teknis nasional. Kegiatan paripurna akan diawali dengan ziarah ke makam Sultan Suriansyah, Raja Banjar pertama, nang makamnya berada di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara. Ziarah ini merupakan tradisi tahunan sebagai penghormatan kepada tokoh pendiri Kerajaan Banjar. Rapat paripurna peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 dipastikan tetap digelar pada Rabu 24 September 2025 setelah sebelumnya sempat diundur lantaran fraksi Demokrat wan fraksi Golkar harus mengikuti kegiatan bimbingan teknis nasional. Keputusan rapat paripurna peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 diambil melalui pembicaraan bersama antara pimpinan DPRD Banjarmasin wan Wali Kota Banjarmasin. Ini dipadahkan Sekretaris DPRD Banjarmasin Iwan Ristianto, wetakoni Prima TV jelang tengah hari Senin 22 September 2025. Menurut Iwan Ristianto, rangkaian peringatan Hari Jadi Banjarmasin ke-499 telah berlangsung sejak 1 September hingga 30 September 2025 dengan berbagai kegiatan sosial, budaya, wan olahraga. Sedangkan rapat paripurna menjadi puncak acara seremonial nang sudah dilakukan saban tahun. Iwan Ristianto memadahakan kegiatan paripurna akan diawali dengan ziarah ke makam Sultan Suriansah, Raja Banjar pertama, nang makamnya berada di kawasan Kuin Utara, Banjarmasin Utara. Ziarah ini merupakan tradisi tahunan sebagai penghormatan kepada tokoh pendiri Kerajaan Banjar. Setelah ziarah, rombongan nang terdiri dari anggota DPRD Banjarmasin, wali kota wan wakil wali kota, serta pimpinan SKPD di lingkungan pemerintah Kota Banjarmasin akan menuju gedung DPRD Banjarmasin untuk melaksanakan rapat paripurna. Memang ada isu yang mau di apa, digeser gitu kan, digeser untuk jadwal paripurna Hari Jadi Kota Banjarmasin ke-499. Jadi kemarin karena ada dua fraksi tempat kita yang harus mengikuti kegiatan Bimtek Nasional, yaitu fraksi Demokrat dan fraksi Golkar. Tapi kemarin atas pembicaraan antara pimpinan dewan dan juga Pak Wali Kota, kegiatan paripurna Hari Jadi Kota Banjarmasin itu tetap akan dilaksanakan pada tanggal 24 September. Jadi di jadwal tanggal 24 nantinya itu, pertama pada pagi hari tetap dilaksanakan acara ziarah, kegiatan ziarah di makam Sultan Suriansah. Setelah itu, rombongan akan melaksanakan kegiatan rapat paripurna hari jadi di gedung DPRD Kota Banjarmasin. Ini tidak ada yang berubah, Pak, ya? Ya, memang ada perubahan melihat apa kondisi dan ternyata apa, pimpinan mengambil keputusan bahwa memang bisa dilaksanakan pada tanggal 24. Sebagai bagian dari rangkaian kegiatan, rapat paripurna jua akan diikuti dengan acara ramah tamah wan makan bersama dengan seluruh undangan untuk mempererat hubungan antara pemerintah, legislatif, wan warga.